Minister, papiando di watchdog. Poko tempu pasá, no sa si minister konosé Nigel Maduro. Korekto. Ta un watchdog hopi, hopi bravo tin biaha. Ta ta bezig ta wak riba Facebook, el a haña un prosèsverbal, unda den e prosèsverbal e rechercheur ta menshoná ku el a haña un opdracht di Ministerio di Hustisia pa duna e kaso aki un prioridat. Minister komo minister di integridat, komo ta mira esaki ku minister di hustisia ta duna un recherche opdracht pa bai duna e kasonan òf ki kasonan tin ku duna prioridat? E ta algu íntegro pa un birou di un minister di hustisia bai intrometé den kua kaso recherche tin ku bai investigá i duna prioridat? Bo sa, mi mi lo desea di kombersá ku mi minister, kolega minister di Hustisia pa wak su involvimento den esaki promé ku mi duna un deklarashon, pasobra mi no kier bisa algu ki nana i despues abo mes ta bin pretendé ku mi tabata un mentiroso. Dus, duna mi oportunidat pa mi por klarifiká esaki tambe ku mi kolega minister, pa asina ki nana mi por duna bo un statement riba e tema aki ku ta kuadra ku e realidat. Mi por bisa bo si ku djasabra último mi tabata na Mon Plaisir Basisschool, kaminda ku nos a traha un otro hardin di alimentashon i mi tabata tin kombersashon ekstenso ku Nigel Maduro i mi a splik'el kiko tur nos ta hasiendo pa naturalesa i dentro di poko ami mes lo tin un reunion kuné tambe pa asina kinan di interkambiá idea. Na 2018, mi ta sigur ku bo ta kòrda bon, hopi bon Marco, ku bou di e mata dilanti di Sint Regis Hotel mi a protestá, kolektá firma, a yega mas di 10,000 firma i nos a entregá esaki na e tempu einan na e voorzitter di parlamento kual tabata señor Adi Thijssen pa asina kinan nan introdusí un moratorium pa hotel i mi ta kere ku esaki no a kambia nos plataforma i e plataforma ku ami ta liderá i komunidat sa kon nos ta para riba e tema aki nan. Awor ki nan mi no bisa bo algo ku no ta kuadra ku realidat i despues abo i tambe bo koleganan yama mi pa mentiroso. Ta duna un persepshon, Minister, ku si bo ta diferensiá di opinion di lokual ta e maneho di gobièrnu, kisas di e parti di koalishon mep, ku si bo opinion ta otro e ora ei bo ta bai wòrdu òf polis, reshèrshe ta wòrdu poni bou preshon pa persiguí bo e ora ei polítikamente. I esei kisas ta un problema. Bo sa, mi no ta kere ku mi mi no ta kere ku mi koleganan ta asina, pero p'esei mes mi a bisa bo duna mi espasio pa mi por papia ku mi kolega Minister Chong i ora mi nan mi ta mas ku dispuesto pa duna bo un statement. Mi ta kompartí e sentimiento ku ta biba den komunidat i loke Nigel a vosiferá bo a wak ku e tini un sosten grandi di komunidat pa e punto akinanan i mi ta sigur, mi ta konvensí ku ni ami ni mi koleganan ta ta renkoroso ku ta bai persiguí hende djis pasobra nan ta vosiferá loke ta biba den komunidat.